everyone, jotono no phung kaham, hinkhe tabuk hinkhe phungni 6:30 tamwi tongo, hinkhe tini hinkhe chwng Monu ni onek no popular jaga o thangna nai tongo, hinkhe norok Monu hin sakha no baksa sai manna, hinkhe baksa sai manya hinkhe aro thangwi jaga nukhe sini wano he de ba. A jaga tabuk onek famous choli tongo, hinkhe chwng buphuru simi thana thana, ama teibo thana muchungjakmani, hinkhe tini hinkhe finally chwng thanani naikha aro. Hinkhe sabo sabo thana nai ambo norok nugwi manano. Aswk dakti bachai manya se tini khe 5ta rogo mokol ani khulukjak tong. Hinkhe ama wngkha to ani swkang bachajak hinkhe chini logi thanai rok bo tongo hinkhe ayang moi kotor song bo tongo borok bo hinkhe ani bo borok phaibainai hinkhe thanani bagwi to excited wngjakno haiphano. Tabuk train o mane kaithanani amo selai tongkha ta ang. Borok kwbangma daga chiba daga chiba khai kaithanani hinkhe onek kosto jaga ma seklaio train o hinkhe. Hinkhe gari to kaimaya kaimaya hinkhe ulta se phainai abagwi train bai no kosto phano aram ta bokhorok mihimya. Hinkhe tabuk hinkhe ang ready wng paikha hinkhe ang ma ready wng tongo hinkhe chwng tabuk nokho sinai. Station o direct thanai kha Jirania station. Chwng Mondira bai kwnwi thangwi tonglaio. Ama song hinkhe kuto bai scooty bai tongjaknai tei kwnwi rok hinkhe phaiya kho. Borok last o phaina bo chwng sogwi pai. Hinkhe mo song hinkhe to sok pai baikha station o. Hinkhe chwng khe himwi thang tong. Phai baikha se mare kwnwi rok. Omo phone o mama kok sai tong haino. Station o sok paikha. Abo hinkhe ticket tana bagwi line rom laijak oro, hinkhe ang Mondira bachajak. Hinkhe ma song, moi song aswk laijak thanani bagwi. Bachai tong lai, train nasing laijak, ticket ma tanya kho, counter bo khulokya kho hinkhe. Hai, 5ta ni simi bachamani aswk train lernai hinwi sai mankha hinkhe. 6:30 se bachai. Aram khe mwkhang sui mai chawi phai mankha mo. 7:40 o train phai. Train kawi thangwi tongo direct. Mono thangwi manai sino ro ang video khai manya borok rok wngma pora. Tei ulta se bokhorok jaga bo maya. Aswk bisi ma tongo. Aswk bisi ma tongo ro. Thangwi manai se mono. Chwngno o daba tongnai tiyasa rok twi rohorkha free. Kwtal da. Twi free rohoro chwngno. Tabuk khe chwng Mono o sok paikha. Bokhorok misuka, bokhorok misuka, oh my god. Hwnkhe train bo choli kha ya? Choliya. Mami hangar kor kham bwla hamai. Bihik masa, ang masa, chwrai masa, tongwi tongma se. O bai bo. Nokhai da. Hakchalo, o mami hang boro sana hani phaio. Hwnkhe station ni yang gana o no hai bono tabuk hwnkhe Mono bazar swkang thangwi hati khai phaigana. O bazar to tongsu na. Ai mo, aro se. Tongo, tongo. Asa hachal chara hani phaio. Tini khe saima lai liya jaga mano maya. Joton thogo hwnwi sao wngkha ba. Chaini nung da. Chaini nung da. Mo song khe Mono hwnwi se mongya o nokhana hwnwi nayong lai kha bo. Ya awa nugwi se signboard bo dukha ta bo sija. Mongya hwnwi ulo se train kalai. Hai khe tini mami hangar kolo kha bo. Abo hwnkhe chwng sok paikha Mono bazar. Eko tini puila Mono bazar rok nugo ang. Kwai kwthang. Mushroom nai, mikhum nai le. Mikhum rok toi da. 20 taka de. 15 poisa ni da muya, 15 poisa 20 taka pho. Ai, Mono bazar hwn to phaikha, borok se kwrwi. Bagwi chwng nogo phalnai kwrwi aswk. Sari gung khe bazar wngkha. Kolom mani ma rok. Hwnkhe chwng sok paikha Mami Hangar Hotel. Oro chini dolongo tai nasing tongo. Yang khe rest khailaijak. Mami hangar chana bagwi bwskango no aswk laijak sogwi kho. Hapkha hinkhe no mami hangar hinwi oro norok kaisa gari naithok khe nukgano. Yang hwnkhe mami hangar 12ta ya sa. Mane ma chaya pho, tabuk hwnkhe station o aswk laiwi. Line kasu laijak, moi song khe bong sinijak nogo thangkha, chwng thangmaya satung tongmani hinwi. Hwnkhe aiko train de hake sobai gala kha. Tar kisa fan bo tongo ba. Rest khai tongo, thanda khai. Oro chwrai khoroksa mwkhwtwng phalo. Bini aro paikha, mikhum chop, wngkha 10 taka pho. Mikhum chop, amaro 10 taka do. Hingke lebu hingke satta, 20 taka pho. School o ma poriya pho bo. Mukha bo kholpo, lebu khe bini dara to. Oh, bai. Ui, ida 20 taka, lebu 20 taka, 40 taka oise. Hai chwng, bata dam ya pho, mai masa ya pho, nogo dam rok se pai masa chong chong. Ani dam khlai no 20 taka rukjak. Tabuk khai chwng mai chanani bagwi aswk laikha station ni taisa bata dam khainai phailaiwi. Ma song swkang sok paiwi, tarpore chwng phaikha last e. Hingkai jaga chakiyani bagwi ayango tinjona, hingkai chini ukulugo bo tongo ayango. Bongno phunukgwno, borok khe chwng tama bai ang yang khai. Hingkai moi song, hingkai ayang ukulugo bo tongo chini dolo. Mai chana bagwi achuk laijak. Borok se full wng thang sio chwng chaino. Ayang bwkhak, o doglam bwkhak hingke mamui rok songna. Dolok. Ayang khakjagwi ma aswk kha borok bwkha swrang liya na. He da. Khakjagwi thanga. Table kolokma se riyang khe. Ek loge aswk ma hwn ta aro. Oro khe menu rijak. Chwrai rokni bagwi 10 bosor jora twi free manthogo. Mami hangar o 10 bosor jora twi chwrai rokni bagwi free chamung. Khe naidi, omo hinkhe chamung nok ta, mai chamani jaga. Naithok khe tangjak pura clean, hinkhe yang janla twi hinkhe naithok. Khum rok phunukdi. Khum rok, view rok nukjago, ayang nok rok bo tongna. O to mikhum. Toma khum obo naksi ma da. Naksi ya le. Chwng oro chanani bagwi buphuru simi excited wng laijak, tabuk phano sok paiya sok. Hingkai bo masing simi salaijak taro phaina phaina hinwi, hingke jora kaham mayani bagwi phaimiya. Pheno jokhon chwng oro phen chwng oro kotormani. Aryan mai to phikya. Phungni simi chaya phaima jotono mai phuijak baikha, ako songnani bo borok bo oro, oro mangsi songnani, wasungo mangsi songnani a bagwi. Ma naisingma pore se chini mai sok paio dara phiya. Chwng mai khuisukha. Hingkai iko tamo tamo man tabuk. Hingkai tabuk nongno phunukgwno. Oh. Hingkai mo hingke demo ni bagwi phu, aro kun kwrwi. Naithokni bagwi. Hai phano bahai, bahai da motom motom kok tong abo. Hingke tam tam man 150 tai lubia da moi bo. Lubia rukjak, tomato, mosdeng, dal tai akran, hingke toktwi mosdeng, kom kwtang mosdeng samo. Wak bahan mosdeng hai wng tong hamo. Oh, hingke mo khai phantok baja bai alu baja, sosa, piyaj, lebu. Mo hingke chutney, chutney. Tini buila amtwrwk rwgwi chando. Hai phano chwng nogo bo 150 rwgwi chao. Omorok bo rwgwi chao. Hai phano tinini oroni bahai nokno chawi pore sai khna rwgwno. Moi tak bahai ma tongjakha. Motal khe mai chanani thali tik phaikha ba. Chai nai khe sai manai khe bon tin kha. Aswk kwdwngma naisingmani pore. Ai nong sapai khobla ha. Tabuk hwnkhe chwng phuru khasinai. Start. Ma akran sokjak tok. Nong yang ni no special ta alada. Alu baja bo thao. Cherum cherum. Nogo modi ke sana masa sini. Tipi thangoi. Chutney do. Chutney. Moso berma. Ma ya ma. Tok moldeng tini puila sanai. Mal thuma bagwi puila no tukha no swprak bai kha bagwi kutung no kok thang do. Jaga kwrwi problem le. Jaga kwrwi no rimali waisa. Mui item bangla. Dara to khlai gana haino. Ephai tong. Ka akran sojo rojai khlai gana kok. Unai lai sano bo kam kai sai tong. Swnga hindi si phailai ke. Ano kam kai viral khari gari. Hambai, hambai, dara no khlai ma bagwi. Chwng video rogo simi nugo tini hinkhe bai thango malai kha. Aw, hambai norokno bo, norokno bo video rogo no nukmani ba. Sok bai kha. Hambai, chalai gra do. Budok rok na teisa. Mojang rok man khe bai chajak liya. Mojang to sok. Hingke ta kaisa item sok pai kha budok. Omo jaga chaya hani ri maliya. Mui kwbangma pot maya. Hingke mui kwbangma pot maya hingke mai chai maya tongo. Hingke budok sok pai kha. Tabuk omo chai tongno sai khna. Agini simi ma tong, ma tong, booking khaijak de, tesi hinwi. Oh, abo rok le booking khaijak. Ang ko manya. Amo saimaya bla. Saimaya bla. Tam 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 tong kha. Bamboo chicken tongnai, bamboo pork. Bamboo chicken tamo polti. Betai? Pork, bamboo pork. Wak bahan tengjak. Pon bahan rok to. Pon bahan khe songma to. Songjak. Wak bahan khe songjak to, desi tau songjak. O desi tau songjak. O desi tau songjak ta song. Songjak to sokjak. Songmo, saujak ya, songmo. Songmani. Songmani. Hala. O yang rogo khlai ya kuda. Yang borok bwsai tonglaio. Jotono jani mai tongo. Jaga alada bagwi kaham video swnam. Obo khaina kuchuk maliya. Obo. Chini owner maya. Moke kisa morok do. 640 taka. Cold drink ka 250 taka. Oh, obo 640. Thik ase. Hwnkhai chwng saimanya je, o desi tok nanani chanani hinkhe swkang bole no booking khaina nango hinwi. Hwnkhe tokbo o jagani owner no saui mankha. Dano hambai chwngno booking khaijaya phano dophaimani bagwi. Mutton duita nanai. Oko full plate kaisa. Mutton da? Desi chicken khe? Desi chicken mankhala. Oh. Dara chwngno hamjagwi tok bahan mui songjak desi tok. Ombo rwphaikha. Thoka? Omo tei thokha ro. Special treatment rwjak suka. Maro sanja. Hambai, hambai. Hwnkhe tabuk last o desi tok rwphaimani mui songjak omo khe. Omo bo belai kheno thoka. Hambai dano belai belai khe. Naidi sin jotoni piyang kwchak. Noni bo piyang kwchak. Hwnkhe yang bo piyang kwchak. Yang mani bo piyang kwchak. Pura finish. Power manya khasa? Tin bar sana khna. Tin bar? Chai bar? Ang chai bar. Ang tin bar na kha, tin bar na khna. Tin bar. Marang kha. Marang kha. Chabai kha chwng. Teibo phai tongo train bo tabuk sok paidro. Norok chaphuru borok to nukkhana. Borok daily no moi no wngwi tongo. Jara jara tabuk phano phaiya kho. Mwnaini vlog nai tongnai rok. Waisa se phai visit khai thang baidi. Thogo thogya norok no sai thang mano. Ang khe to belai kheno thokjak kha, hwnkhe chini logi phainai rok bo thokjak kha. Je phai cha phainai rok borok sai mano he, deba? Hwnkhe berma moso rok jotono thik wngjak bai. Jotono thik. Pura yang piyang pura kwchak chwng chini. Yang tongbo jai. Hwnkhe yang borok tongo kwbangma, hwnkhe dara bo kisa busy, borok tongmani bagwi. Hwnkhe darno belai belai kheno hambai, aswk khe chwngno khel khai mai charwmani bagwi. Hambai, hambai, phailai bai de, jara jara phai kota kheno. Mai chabai kheno kuai. Ha? Bahai wngjak bai kha mamui sabai khe de. Thokka na? Thokka, belai kheno thokka. Ari ang khai? Ta thokka kha. Ta thokjak kha, mamui. Nwng khai? Ba, ta thokjak kha norok? Ha? Thokjak bai kha, jotono thokjak bai kha. Yang moi song to. Wow, wow, nang sing to tong sing. Mamui thokjak kha nwng khai? Se borok bangrwk bangrwk, jaga chagya wngrwk wngrwk. Hwnkhe chabai se nogo thanai tongkha. Yang teibo borok phairwk phairwk. Borok bangmani tini. Chwng mungsi swkang ma chakha kwpal kaham se hwndi. Twi di omo hwnkhe chwng nokni bagwi. Chini nogo tei kwnwi tong bwla chanai. Bong bagwi borok ma phaini bagwi. Bong bagwi ma tlang. Chwng jora kaham mankhe, jora kaham mankhe tei se phaibrwi no. Da, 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 da. Hambai. Tei norok bo kutung kutung mai mui songjak chana muchung kha hinkhe. Phaidi Mami Hangoro cha phaidi, direct kunu tei kok sana nangya. Belai kheno kothok. Hwnkhe chini aro dara bo belai kheno borok kaham. Naikolwi no charuo jotono. Hwnkhe norok bo tei waisa phai cha phai baidi, chwng bo tei waisa phainai belai kheno kothok. Chwng o Ambasa o Monu o no manwi pailai kha eko baini oro. Muya hakati rok 80 taka kg. Thorai ha 20 taka khaiwi nakha. Wamlik muya rok thalik rok tongo. Yang yang bazar gurugwi oro tei sobai phika. Oro tei sobai phika iko. Tei se phiri sarnani ni hwnke. Tei se mai. Tei se phiri sarnani phai se. Norok yang yang station gurugwi o jaga o jaga teisa sobai phika. Hwnkhe ang omo booking khaina nangna hinwi tongo ta. Hwnkhe yang omo se mane oro jaga chakya hinkhe, hotel jaga chakya hinkhe oro chario ta. Tini oro chalai kha ble, bai 40 jona hai chalai. Chwng bo sai mankha oro dol khasugwi chakha mo phiya. Oro noi jona, aat jona rok chalai kha ble. Mane oro hinkhe tai joto tai khakjang nangliya, line khasugwi chai mankha ta, dol khai. Bukni feeling phai kha tabuk. Gari no. Chwng saimanya ni bagwi se tini. Tei sa pele kai, kisa kaham rok khai manai chai tongnai. Nok rok tei bo tangnai. Kaham no ble tei bwswk kaham wngani. Belai kheno lucky tini phai tang hinkhe Mami Hangani malik se chwngno wasung kainwi free ri hoka, belai kheno hambai dara no pura. Belai belai kheno hambai, bahai khe hambai nono omo rwbai no saji maliya. Yang khe tongthok laijakmani pa. Tongthokjakmani sabai liya, o tam hini sasinai, sana swrwng liya ang khe to. Hwnkhe nwng Mami Hangani malik no tam sana muchung bo chwngno wasung kainwi free ri hoka. Bono ang hambai rwsini rwui rwbaiya. Chwngno je duita wasung free rohormani, oboni bagwi. Bo teibo kuchuk saka o kathung, ani asirbad, ang aswk jora tei bono hamjago. Bono ang asirbad khaio, bo teibo kuchugo kathung hwnwi. Bini fan si hinkai? Bini fan no ta ang daily bini wa ko naio. Video naio. Naio, Mami Hangani video naikha hwnkhe se chana mang muchungo ang tei waisa phainai. Ta waisa chai thangkha tei waisa phainai. Hwnkhe train phaina kasuka, hwnkhe chwng aroni phaikha station o. Station o phai kisa rest khai direct nogo thangsinai. Mwkhwtwng rok pai ugui se nahani sabai malai tong phai. Bo oro tongo hinwi sai mankha hinkhe tini bini gari kaisa chwng berai kha. Ani gari kaisa berai mankha borok. Aro sa saya khai. Tei se phaikha hinkhe nono call khasinai tei kemno nangliya. Nini gari kaisa sinai. Ang miya Mononi phaiwi direct yakung yak suka hinkhe no mai chawi mwktwi thang paikha, video se swnam manliya. Hinkhe jara jara Mami Hangar hotel o thangya rok norok bo thangwi chai naidi, onek no mamui kothok kothok tai kutung kutung mai, kutung kutung no swng to mai rok. thokjago, thanda hwnkhe chai maya. Hwnkhe aro norok thangkhe kutung kutung manwi bo mannai, kothok kothok mui bo mannai, tai thanda thanda nokbar bo mannai. Hwnkhe belai kheno aro thanda jaga wngwi tongo, hwnkhe norok bo jara chaya rok, thangya rok thangwi chai naidi, onek no kothok. So tini ni bagwi vlog aswk no kha khai nok joto enjoy khaikhe hinwi next vlog dati nuk manphinai. Like, share, comment khaina ta pokdi nok jotono no. Bye bye.